mayambu ahan maktada warina chongdi maikaidagi ikok nonna taramna okjari ekhoina ngasisu amuk puruga lakjari ekhoina thaba hujakhra warida Maningthongda Kourakle anisuba saruk ngasigi anisuba saruk asidana wari asina kari haningliba kari oidiba habada mayam punamangna wari asi amuk taminarasi hojik tabirasi Maningthongda Kourakle anisuba saruk khura chawbana ningthemgi pakhatjaba magi akiba matau kaya adabo themjille aduga hojikti khura chawbada chak chare ningthemsu chakhara charamlaga akiba pakhatpa kaya aduna chak chakhitabane khura chawbana phajana thebduna hojikti mokhoi ani punna chak chaminare chak chaba hek tokpagadi khura chawbana ningthembu magi manakta phamalle aduga masanupa ani dusu magi manakta phamalle aduga khura chawbana wari saba hore ibungo ningthem karimata kigano pakhatkano makhoi se loina biya manungai bane adubu loina bhai dabdi ade lao Maningthongda thokshi aduga ai kari guma khara tawge yengu lao adumna hairakpada ningthemda kirame mama ai ngamloye ai thorpa talle mama ai liba matamdadi mama nasuna tawbigano ai yamna pakalle ai yamna kije asumna ningthemna pakhan wa kayam haire magi masanu paani dudi akiba khara makhidi pharabane mapana marakda mana tawriba thawong singado yenghan banina makhoi dadi akiba habado yamna kanadi phaude adubu lai sanabane helo sanabanina karamna kidabadi yagane matam aduda mapadru mahaire ningthem ai wa haigi manata nangna kidiba nangna pakhalibado nangi wakhalgi makha pole hojikti ai su nangi manakta leiri aduna tawgadruba thaba ase aina tawgadaba ngaktani makhoi nangonda kasum hairukla aina tawriba singado phajana yengo aise kadai phawba kari tawba ngambage habado nangna su phajana khangani asumna khura chawbana phajana haiduna ningthembu kokthona phonari ningthemdi phana kana yakide ai ngamloi ai thorakpa talli haduna yamna toina haki mana dumni yadaba mana kijaba matau kaya aduda khura chawbagi nupina su haire angangdo kibadu loirani nakhoina kidrabasu angang sidi pakhalibane kiribane masana yadrabadi khit hairunu kidobage adungang lidu karigino asumda khura chawbagi nupina su magi nupada ngangi matam aduda khura chawbana haire phare adudi nakhoina kirabanina thoroklano ai ngasigi makhoigi thaba khara piramge ado nakhoina yeninglabadi asigi chaksang marumse asidagi lona lumnaga yengo asumna hairamlaga khura chawbado magi pugadaba posesing changadaba singado punalo sille aduga chaksangi Maningthongda khura chawba thokki bada ningthem yamna ngakna khura chawbana chakhiba lambiyedo adum yengi aduga nando amadi samuda ningthemna wari sare samu asibu kari matawno nakhoibu kalimata kiba phawtabara samu na khume ningthem ekhosu hana kirame pakhalame adubu hojikti thodona kiba haibada ekhoda phawdre adubu numidang thelaba matamda makhoigi manai singasina yumgi akoibada dungdung chenbada amuk akiba pakhatpadi phawe asumna akiba wari kaya ama makhoi ani sanare makhoi ani gi mataw aduda mamaduna haire yare ibungo numidangne adugum wari sagano napabungna tawribado yengluno asigi nupa ase ngawrabane lao nangi kada sankro adugo tumlo haduna mamaduna haire hoi ima asumna makhoi ahumado phamungda tumma changkhre mamasu charam thalama mayamado punna losilaba matungda magi kada changkhre khura chawbadi nungtigi haunabini pung 10 tadir phawba mahak tumba chalakadaba natte hojikti khura chawbana magi laising adu kauri helo sing aduga sanare wari kaya ama sare makhoi lakku matamda chahum kaya ama tatana taba horai nungchitchu tamna liri sitpagi makhonda ningthem khoi makhoina tumliba ka aduda taba horai ningthem amuksu kiri amuksu pakale aduga
khangning malang tak na basu masada phaure ai bu yeng lusira chaksangi ahobi dagi lona yeng lusira haduna wakalam dikhalle ningthemna samu da takna wari sare samu ibani yeng lusira samu na makumme nangmu yeningbra nasada akiba phauroidra ningthemna kumme aduna ne ibani yekse hairibase aidiki pakhalle adubu ibani yeng labadi akiba phauroida ba male ibani yeng luse samuna haire ado yengdi yengu kari gumba yeng labadi numidang tumba yadabane aisu nomu ukre babuna sanari ba laising ado mamai pandaba mana kong yaudaba laisu yawbane mami sami oin ubane fazana sengdi udabane makoigi khongsing ado makhada amata tadabane punna tawra leibane babungi akoibada makoigi khut mayam aduna lakadabage lamgadabage kana tawbane atubu kaisubadi tawdabane khangde aisu ahanba yeng numito yana pakalle kisuki ado nangni yeningi habanina ekhoi ani chaksangi sida ahobi malaibane asidagi yengsi ado maisuma manina fazana sengna ugadabadi mande lao yenglusi asumna hairak matamda nandona mahare samu ningthem yengluno kadigumba yenglabadi nakhoi tumba yaroi kigani pakhatkani aisu yengdribasini yengunu ko asumna hairakpada ningthemna makumme kaisum tawroi ngahaktani kadigumba kiradi adum tokeba asumna hairaga hojikti samu amadi ningthemda chaksangi ahobi macha amale adudagi makhoi pabungna sanadibada karino haduna yengning makhangning makaya aduna tamna paktharaga yengba hore khura chawbasu magi manakta lanten thome ma thale aduga lala tola ma tharaga magi changada puchai singado punna thamle aduga khongrai chalaga phamlaga mana koning malai singado tamna kauba hore lai singado korok matamda magi manakta horiba uwa singado nungsit ki sapu kana silai yamna kana haire ningthema madi samu uribane khora chawbana soliba mana hairiba lairon singada makhoi yamna munna yengi ngaktang leiragadi mana kaubagi matungena mana sanariba bud lai singada magi akoibaduda koina paiduna makhut masa isang sanglaga tingtholaga leiri samu ningthem kadino haiba ure khangle ningthem yengna pakhale kide mahangna samu da tamna haire samu kadino sibo aidi kibana yadre samu na komme ngaiko wangang biyaroi ikuna wangang bada makoida tahan biya banate ngaiko ngaktang tumini yengsi asumna amuk kina pakana ningthem di yengle khura chawba masada humang yamna kangi asumna mana lai koba lai sanaba matamda masada awaba mane usilba mit mana soliba lairon singado amata thadok piya banate aduga mitchu pangada banate mana solma loidri phauba adum leigadorbane asumna leingai matam aduda mana koriba lai singadudi magi akoibada koina pairi aduga amuksu sanglaba khutching aduna khura chawbagi ngaksam tawna lamgadaba tawri lamde theng banate makhoi gi haunabini taibung mi ubi yadaba chaningba lamningba thengningba habase makhoi gi machanni makhoi na ngaide khura chawbana makhoida thabak piba aduga makhoi gi su chakthung pibado butching asina ngaide karigumba khura chawbana masangamdraba natraga mana wai haduna toki bataragade makhoina khura chawbabu hatkadurabane aseng batanja su laising asina ngaide khura chawbadi magi thokpa ngamnaba nungti numit khudingi makhoi bu sanare asumna mana sanaba ngamnaba honabasina masada awaba kaya amadi oire adubu sahi yamsilakpanina magi nupina dikijabane wajabane adubu khura chawbasu magi thokpa ngamgani haduna adum sanare matam ayambada mana thabu piba matamda laising adudi taibung mebo haningba chaningba kaya aduna khura chawbagi tunglomdagi magi ngaksamda tamna laising aduna nalamusu yawi aduga magi makhutasu nanbusu yawi khura chawbusu khangi laising asina khallibase adubu
ꯂꯥꯏꯔꯣꯟ ꯇꯤꯂꯣꯟ ꯐꯖꯅ ꯈꯪꯕꯅꯤꯅ ꯂꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅꯗꯤ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯁꯨ ꯃꯥꯅ ꯃꯇꯦꯡ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯄꯥꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯔꯝ ꯀꯌꯥꯗꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯍꯜꯂꯦ ꯂꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯂꯥꯏꯔꯣꯟ ꯇꯤꯂꯣꯟ ꯆꯨꯝꯅ ꯆꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯅ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇ ꯈꯨꯔꯥ ꯆꯥꯎꯕꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯥꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯇꯥꯟꯖꯥꯗ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯤꯔꯦ ꯃꯇꯧꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯎꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯇꯁꯦꯡꯅꯃꯛ ꯀꯤꯕ ꯍꯦꯟꯃꯟꯗꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯈꯣꯡ ꯍꯥꯝꯅꯤꯡꯕ ꯐꯥꯎꯔꯦ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯅ ꯁꯥꯃꯨꯗ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯁꯥꯃꯨ ꯑꯩ ꯀꯩꯅꯣꯝꯃ ꯇꯧꯔꯦ ꯈꯣꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯝꯅꯤꯡꯉꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯃꯥꯏ ꯇꯧꯗꯣꯏꯅꯣ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯁꯥꯃꯨꯅ ꯈꯨꯝꯃꯦ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯃꯥꯡꯂꯣꯝꯗ ꯊꯣꯛꯁꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯁꯣꯝ ꯁꯪꯒꯣꯏ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯇꯣꯏꯂꯦꯠ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯝꯂꯨ ꯂꯥꯎ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯇꯣꯏꯂꯦꯠ ꯇꯞꯅ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯁꯥꯃꯨꯅ ꯊꯥꯎꯃꯩ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯗ ꯃꯩ ꯆꯝꯂꯒ ꯄꯨꯔꯛꯄꯅꯦ ꯊꯥꯎꯃꯩ ꯑꯗꯣ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯗ ꯄꯤꯔꯦ ꯁꯦ ꯃꯅꯨꯡ ꯆꯪꯕꯗ ꯃꯩꯁꯤ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩ ꯃꯄꯥꯟꯗꯒꯤ ꯉꯥꯏꯒꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯁꯥꯃꯨꯅ ꯁꯪꯒꯣꯏꯗꯨꯗ ꯐꯝꯂꯒ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯇꯣꯏꯂꯦꯠ ꯆꯪꯈꯤꯕꯗꯣ ꯉꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯔꯦ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯈꯣꯡ ꯍꯥꯝꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯎꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯇꯞꯅ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯦ ꯀꯤꯖꯕ ꯄꯥꯈꯠꯆꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯅ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯁꯥꯃꯨꯕꯨ ꯇꯣꯏꯅ ꯀꯧꯋꯦ ꯁꯥꯃꯨ ꯁꯥꯃꯨꯁꯨ ꯁꯪꯒꯣꯏꯗ ꯐꯝꯂꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯨꯝꯂꯛꯑꯦ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯁꯠ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯣ ꯅꯪꯗꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯕꯅꯦ ꯃꯩꯁꯨ ꯊꯥꯜꯂꯤꯕꯅꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯂꯩꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯈꯠꯂꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯌꯦ ꯁꯠ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯥꯃꯨꯅꯁꯨ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯂꯩꯔꯒ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯦ ꯈꯨꯔꯥ ꯆꯥꯎꯕꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯃꯥꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯈꯛꯀꯤ ꯊꯥꯕꯅꯦ ꯁꯥꯟꯅꯕꯅꯦ ꯈꯨꯔꯥ ꯆꯥꯎꯕꯗꯤ ꯐꯝꯂꯒ ꯂꯩꯍꯧꯔꯦ ꯃꯤꯠ ꯎꯏꯁꯤꯜꯂꯦ ꯂꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯈꯨꯔꯥ ꯆꯥꯎꯕꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯀꯣꯏꯄꯥꯏ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯂꯥꯛꯄꯅꯦ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗꯅꯦ ꯁꯥꯃꯨꯅ ꯁꯪꯒꯣꯏꯗ ꯐꯝꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯣ ꯂꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯎꯔꯦ ꯃꯈꯣꯏꯗꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅꯃꯛ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤ ꯎꯕ ꯌꯥꯗꯕꯅꯦ ꯃꯁꯥꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔ ꯐꯥꯎꯕꯅꯦ ꯁꯥꯃꯨꯕꯨ ꯎꯕꯗꯒꯤ ꯂꯝ ꯍꯦꯟꯕ ꯂꯥꯏ ꯑꯃꯅꯤꯗꯤ ꯈꯨꯔꯥ ꯆꯥꯎꯕꯅ ꯊꯥꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯣ ꯆꯠꯄꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯁꯥꯃꯨꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯇꯞꯅ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯇꯤꯟꯁꯨ ꯇꯥꯔꯦ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤꯕ ꯆꯪꯂꯛꯂꯤꯕ ꯑꯗꯣ ꯁꯥꯃꯨꯗꯤ ꯈꯪꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯂꯥꯛꯏ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯁꯥꯎꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯥꯃꯨ ꯇꯞꯅ ꯇꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯑꯦ ꯁꯪꯒꯣꯏ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯅꯥꯄꯤ ꯁꯤꯡꯅꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯏꯪꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯑꯃꯅꯁꯨ ꯁꯥꯃꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏꯗ ꯇꯞꯅ ꯊꯦꯡꯂꯛꯑꯦ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯁꯥꯃꯨ ꯈꯪꯂꯦ ꯍꯥꯟꯅꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡꯅꯁꯨ ꯇꯥꯛꯄꯅꯦ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯂꯥꯛꯂꯕꯗꯤ ꯃꯥꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅ ꯁꯥꯃꯨ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯛꯂꯦ ꯈꯪꯂꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯂꯩꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯌꯨꯝꯊꯪꯅꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯍꯨꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯀꯟꯅ ꯀꯞꯂꯛꯑꯦ ꯈꯣꯡꯂꯛꯑꯦ ꯁꯥꯃꯨ ꯇꯁꯦꯡꯅꯃꯛ ꯈꯪꯂꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯂꯩꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯣꯏꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯕꯅꯤ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯎꯕ ꯐꯪꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯎꯗꯦ ꯁꯥꯃꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯀꯤꯅ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯕꯨ ꯀꯧꯔꯦ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯅꯪꯕꯨ ꯂꯣꯏꯔ ꯀꯩꯗꯧꯕꯒꯦ ꯑꯩ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦꯕ ꯑꯩ ꯁꯨꯝ ꯀꯤꯔꯛꯂꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯂꯣꯏꯔ ꯀꯩꯗꯧꯕꯒꯦ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯁꯨ ꯈꯨꯝꯂꯛꯑꯦ ꯂꯣꯏꯔꯒꯦꯕ ꯂꯣꯏꯗꯣꯔꯦ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯉꯥꯏꯌꯣꯕ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯁꯨ ꯃꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯇꯠꯇꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯂꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯁꯥꯃꯨ ꯁꯥꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯀꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯨꯗ ꯈꯣꯡꯂꯝꯕ ꯍꯨꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯍꯥꯟꯅꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯍꯧꯅ ꯀꯞꯂꯛꯑꯦ ꯈꯣꯡꯂꯛꯑꯦ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗꯒꯤ ꯁꯥꯃꯨ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯦꯟꯅ ꯄꯥꯈꯠꯄ ꯑꯀꯤꯕ ꯍꯦꯜꯂꯦ ꯀꯣꯏꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯎꯕ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯕꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯂꯩꯔꯒꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯀꯤ ꯁꯥꯍꯨꯝ ꯑꯀꯟꯕ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯁꯪꯒꯣꯏꯗ ꯌꯥꯜꯂꯝꯕ ꯐꯤꯔꯣꯜ 3-4 ꯁꯥꯃꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯇꯨꯞ ꯇꯥꯔꯛꯑꯦ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗꯗꯤ ꯁꯥꯃꯨ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯗꯨꯅ ꯁꯪꯒꯣꯏꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯗ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕ ꯇꯧꯗꯅ ꯏꯃꯨꯡꯂꯣꯝꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯤꯡꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯈꯤ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯁꯨ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯁꯥꯃꯨ ꯂꯩꯔꯤꯕꯣꯏ ꯅꯤꯡꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯜꯂꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯅ ꯀꯣꯟꯅ ꯊꯪꯗꯗꯤ ꯁꯥꯃꯨ ꯀꯧꯔꯛꯄꯅꯦ ꯁꯥꯃꯨꯗꯣ ꯈꯨꯝꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯣꯏꯅ ꯁꯥꯃꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯧꯔꯛꯄꯅꯦ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯈꯨꯝꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯗꯣ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯁꯥꯃꯨꯕꯨ ꯀꯧꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯈꯨꯝꯂꯛꯇꯕꯗꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃ ꯈꯜꯂꯛꯑꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯣꯡ ꯍꯥꯝꯕꯁꯨ ꯂꯣꯏꯔꯕꯅꯦ ꯃꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯊꯣꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯀꯧꯋꯦ ꯁꯥꯃꯨ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯈꯨꯝꯗꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ
ngahaktang leiragadi litil adugi akoibada mina sianugumba dungdang makhonche ningthem taba horakle aduga litil adugi maningdasu huyama kanna kablaga kholaga lauraga chele ningthem pakhalae kirae litil adugi mapalom thorakadabasu mahak thorakpa ngamdre manungduda leiraga kina pakhanna ningthem kablaga laurae samu nang kadai leibano ai thorakpa ngamdre amudu kumlo oba ai thorakpa ngamdre samu nang kadai leibano asumna toina kaure adumna korakku matamda nghaktang leiragadi kari nu khangdaba yamna pikpa sonthangnaba khonjel amada how asumna hairakpani kari khonjeno di khangde khonjel adu tabadagi samuna sukumlaktabaga ningthem akiba bakhatpa kayaduna manungda leina thamoi sokna hingna kablae samu kaino nang toribadubu aibu sanaribara aibu laknaribara asumna manungda leiraga ningthemda kablaga leirame adubu tariba khonjensing adudi samuna sanabada natte mapanda fattaba laising aduna ningthembu question senaraga leiribani mayambu aroibada amukana khurumjari